Azul. Azul, azul, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, di Sqammact. Sqammact d abalkun-inu, anda ttɣimaɣ tiswiɛin. Donc, aql-aɣ ass-akini nniɣ-as, attan ttheggi, tɛiwed ad réaménager le marché couvert. Akka teẓram tamdint n Tizi Uzzu ur tesɛi ara un grand marché, hein, marché de fruits et légumes. Malheureusement, yella l'ancien marché couvert. Lketṛa deg-s tteffɣen-d ar berra. Znuzuyen deg ubrid, axaṭer da ad yefteḥ lmarci couvert dihin, ad ilin les fruits et légumes, u diɣen ad d-irxis cwiya lḥala, ncallah. D acu kan, imi ara d-yaweḍ akkagi Remḍan, xeddmen diɣen amarci di tama l'ancienne gare routière. Sdukulen-d ar dinna kra n les entreprises de production yeɛnan lmakla, sselɛa, ttawin-d ar dinna à un prix acceptable. Donc, yezmer lḥal aseggas-akini ad d-yili wayen-nni. Donc, wakini, c'est le plus important. Dima dakini rrif marché couvert, nwala yiwen umkan akkenni acḥal n lesnin akkenni. Tizi Uzzu, ayen d-yeḍran ussan-agi iɛeddan, bien sûr, yeḍra-d, le centre-ville atan, lḥemdullah, fuken-t, le pavé posen-t, yecbeḥ, mačči am umezwaru-nni. Donc, le centre-ville atan yekkes uɣebbar-nni, yekkes akk waluḍ, amdegger, yecbeḥ, yecbeḥ, mi ara traverse. D lɛali-t. Acu ad nernu nniḍen, ad nernu tamdint n Tizi Uzzu, malheureusement, malheureusement, akka tettwalim marché, mačči marché, le jardin public, square 1er novembre, i tettwalim akka dakini. Ata ayen tettwalim, yeɣleq, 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 acḥal aya, ur neẓri ara d acu n uɣbel. Dinna, llan kra n yimsebriden i d-yettruḥun ttẓuren tamdint n Tizi Uzzu, tiswiɛin ḥemmlen ad kecmen ar dinna bac ad feḍren, ad d-aɣen les pizzas, ad kecmen, ad qqimen dinna. Mais il est mal conçu, mal conçu. Xedmen les allées-nni ulint akkagi, umbeɛd, malheureusement, les allées-nni qqlent d lewsex. C'est des urinoirs, c'est des, tiswiɛin ad s-tiniḍ imi yeɣleq i axir. Mi d acu ilaq ad s-ɛiwden, ilaq ad s-ǧǧen akkin-a. Ma yeqqim akkin-a diri-t, yeɛni yeɣleq, yeɣleq, ma fetḥent yemsex, ma llint, ma ɣelqent ur wamit ara. Donc, voilà d acu les grands sujets yeɛnan tamdint n Tizi Uzzu i d-yerran ddehn-nneɣ. L'activité di Remḍan akkin mazal ur d-yeffiɣ ara kra ɣef lprogram i d-itteddun di Remḍan akkin. Bien sûr, tella tẓallit, wid yettẓallan ar leǧwameɛ, mais la maison de la culture, le théâtre régional, généralement, ttawin-d ar dinna akka inaẓuren, mais aseggas akkin, lketṛa inaẓuren ad ruḥen ad cnun di tama n Uqbu, di l'hôtel Atlantis deg Uqbu, deg ubrid la route nationale, yella yiwen l'hôtel akkin d ameqqran dinna. Gar-asen yella Ayt Mangellat, Yasmina, Nuria, aṭas, aṭas inaẓuren d tnaẓurin ara yecnun dihina, deg Uqbu. Dagi Tizi Uzzu ulac mazal, pour le moment ur d-yeffiɣ ara kra n programme usenfar neɣ kac ḥaǧa akka ara d-yawin ɣef ccna di Remḍan-agi. Pour le moment, il n'y a absolument rien. Donc, nettraǧu, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad nehḍer fell-as. D acu nniḍen ad d-nawi? Ad d-nawi awal diɣenni ɣef terbaɛt n la JSK. La JSK tettheggi ad turar ass n 13, ass n lexmis. Donc ass n 13 furar akini, deg unnar n 5 juillet, normalement dinna. Sauf changement de dernière minute, teẓram amek la LFP tiswiɛin n dqiqa taneggarut, ad beddlen akkit ccɣel. Donc, ad turar timlilit-ines tamezwarut n tuɣalin, c'est-à-dire la phase retour. Ad tebdu la phase retour avec, bien sûr, Zimbauer, asleɣmay ajdid i d-tewwi la JSK. Donc, c'est le match test i Zimbauer, akked diɣenni imyuraren i d-wwin, le Russe-nni, akked yiwen n Uzzayri diɣenni, franco-algérien. Ula d netta ad d-yeḥḍer, normalement ils sont prêts, am netta, am Buǧemɛa, tlata yimyuraren i d-recrutin. Donc, voilà, wagi kan nezmer ad t-id-nini pour le moment, ad ten-nwali ma d lɛali-ten ad d-binen le 13, le 13 qui porte bonheur et qui porte malheur. Ça dépend kul yiwen d acu ara t-id-iṣiḥ. Nehḍer-it-id imzud. Le 13, le chiffre 13, il porte bonheur, il porte malheur. Ça dépend kul yiwen anda la médaille ara t-id-iṣiḥen. Donc, voilà, d acu ara d-nini, timlilit-agi c'est un match test i Zimbauer. Awd yeɛni i terbaɛt akk la JSK en général, est-ce que ad tijhid, ad tizmir, ad tqabel, ad tfaki au moins di le podium, c'est-à-dire i tlata imekwan imezwura n tilɣuɣa, ilaq ad tfak deg-sen bac ad d-yekki les compétitions africaines. Xaṭer mu d-yekki ara les compétitions africaines, terwi. Voilà. Tarbaɛt bac ad ttruḥun ɣur-s les joueurs, ticki tebɣiḍ ad d-recrutiḍ, ilaq ad ttekki les compétitions africaines. Ilaq takini, c'est une condition. D ayen i ḥemmlen les joueurs axir gar JSK neɣ l'USMA, ad ruḥen ɣer l'USMA, yaxir. Axaṭer ad uraren la compétition africaine, ajewwar-nni ad t-remarquin umbeɛd au niveau international, zemren ad t-recrutin i trebbuyaɛ nniḍen. Mais ma yetturar kan dakini di Lezzayer, ulac lfayda. Donc, voilà, d acu nezmer ad t-id-nini ɣef waya. Balak kra iɣeblan diɣenni, yeffeɣ-d s wudem unṣib di nniqal lhedra kan i heddren. Aselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, yeḍra-as-id kra n weɣbel n ṣṣeḥḥa-ines, ad t-icfu Rebbi, yekcem ar sbiṭar, atan yettdawi, yeffeɣ-d un communiqué ass-agi, yenna-d ça va, il va mieux. Alḥemdullah, ad t-icfu Rebbi, ad t-id-yerr Rebbi s lɛejlan ar imawlan-is, u diɣenni ɣer la JSK. Ma diɣenni llan sin yimyuraren iqdimen n la JSK, deux entraîneurs diɣenni, wakini Ǧamal Mennad akked Ɛli Fergani, wid nutni uḍnen ussan-agi ineggura. Tewwi-d awal fell-asen la page Facebook n la JSK, page officielle. Tettmenni-yasen, bien sûr, ad ḥlun s lɛejlan. Wa d nekkni, bien sûr, nettmenni-yasen ad ḥlun s lɛejlan, wa d-uɣalen ɣer imawlan-nsen s lxir d lehna, d ṣṣeḥḥa. Voilà, grosso modo, balak ad d-awiɣ awal aneggaru kan ɣef, amek i s-qqaren, la Super Coupe i tewwi l'USMA zdat n CRB. tewwi-tt, nniqal truḥ CRB ad tt-tawi. Malheureusement, Meḥyus i d-yégalizin i terbaɛt n CRB, d netta i tt-iḍeggɛen i taggara. Yella tir au but, yerrati le tir au but-ines. Dɣa dinna terbeḥ Lmuludya n Lezzayer. Voilà, c'est un bon match. Pas fameux, fameux, mais c'est quand même, c'est un bon match. Min ɣir ayakini, ddunit tehbel. Teẓram d acu iḍerrun. Ma tettabaɛem l'actualité, tehbel ddunit, heblen yimdanen. Heblen, heblen yimḍebbren. Tehbel di Fransa, di Marikan. Ya Laṭif. Tessexlaɛ ddunit. Anda ara ɣ-tawi, anda ara ɣ-tawi, enfin, nekni d imɣaren qrib ad nruḥ. Mais ilemẓiyen i d-yettekkaren, ur neẓri ara d acu ara sen-yeḍrun ar zdat. Voilà. Aql-aɣ ass-agi, donc, d ass wis 10, ur nɣelliṭ ara, n furar, 10 février, d iṭij, muqlet kan. Muqlet d iṭij. Eh ben, en 2012, en 2012, ass am ass-akini, d adfel i yekkaten. Ass am ass-akini, d adfel i yekkaten dagi i Tizi Wezzu, en 2012. C'est-à-dire, 13 n lesna-yakini mbeɛd, muqlet lḥala amek i tella. Voilà. En 2012, i furar, i février, akka am ass-akini, ɣelqen iberdan di tudrin. C'est vraiment extraordinaire. Eh ben oui. Tbeddel lḥala n tegnawt, d ad d-tewwet, ad d-yewwet ugeffur, d ad d-yekkat ara. Leɛǧayeb. Nekni aql-aɣ dagi nettɛic di Bellirǧen, di ukessar akini. Xwani Bellirǧen, dagi n temdint n Tizi Wezzu. Ttuɣalen di teswiɛt akini. Voilà, d acu awen-d-iniɣ. C'est tout pour le moment. Balak ur ẓriɣ ara ma ad nexdem en direct deg yiḍ akini, ɣef 9 d asawen. Abonnez-vous ar Kabylie News Télévision. Xedmut les commentaires, fkut-d des suggestions, xedmut j'aime, ma tebɣam ad d-ntawi leqdic lɛali ar zdat, on va essayer de s'améliorer, ad d-naɣ l'équipement, nettheggi ad d-aɣeɣ un équipement ajdid. Aqdim-nni dayen ɛyiɣ deg-s. D lɛali akka, d lɛali ma yella au moins tsoutenim, tpartajim les vidéos-nneɣ, bac akkenni ad naméliorer leqdic-nneɣ. Voilà, atta temdint n Tizi Wezzu, akka tt-id-tettwalim dagini. Voilà. Ad nesmuɣer ciṭuḥ. Iwsawen-inna d taddart n Rǧawna i tettwalim. D tamdint n wass. Ttwaliɣ sin i d-ixemmen j'aime. Drus. Drus, xedmut j'aime. Voilà, Tizi Wezzu. Tizi Wezzu tettwalim akkagi, donc c'est une vue panoramique. Voilà. Ǧayen lɣaba-ina qqaren-as Ḥerruza. Voilà. Tesmeḍ lḥal kra. Tella tasmuḍi tameddit akini, ṣṣbeḥ tettili tasmuḍi. Mi umbeɛd, i tlemmast uzal, iḥemmu lḥal, bac ad wen-d-iniɣ akka, tagi d tamɛict akini di Tizi Wezzu. D acu nniḍen, d acu nniḍen, nniɣ-awen, azemmur yettkemmil, leqḍen-d azemmur, ɣlay aseggas akini, zzit uzemmur. Ad wen-d-sekneɣ aggur, atan d aggur, amek i s-qqaren, la pleine lune. Akka, ad wen-t-id-sekneɣ ɣer dihina. Ad wen-t-id-sekneɣ. La pleine lune. Zeɛma zemreɣ ad tt-id-ṭṭfeɣ. Ha-tt-a. Ha waggur. Aggur. C'est la pleine lune. Voilà. Srid i Tizi Wezzu. Voilà. Nniɣ-awen ma yella kra deg yiḍ-agi ɣef 9, ma yella kra n wejdid, ad nexdem en direct, ma ulac, ad t-neǧǧ i wass nniḍen. Ussan-agi je suis un peu souffrant. L'ORL, j'ai un problème ORL. D ameẓẓuɣ-iw ur selleɣ ara mliḥ. C'est pour ça, leqdic-nneɣ yenqes mliḥ ussan-agi-nni. S corticoïdes i leḥḥuɣ ussan iɛeddan. Donc, voilà, c'est pour ça ur d-nexdim ara direct. Aṭas l'actualité yellan, surtout yeɛnan la JSK. Mais malheureusement, ur nezmir ara ad nexdem, axaṭer akka déjà akka heddreɣ, ḥusseɣ taɣect-iw un peu irritée. Donc, wid ḥemmlen, yettabaɛen leqdic-nneɣ, ad sen-nini, semḥewt-aɣ, surfewt-aɣ, ar zdat, on va essayer de s'améliorer. Kul ma nwala kra, ad t-id-nawi. Voilà. Nekkni nestufa. Nestufa d les retraités. Nestufa, nestufa. Azul, a Samil Ciban. Azul, lɛeslama-k. Au moins, kečč i txedmeḍ-aɣ-d un petit message. Aṭas i d-ikecmen, aucun message. Tugadem ad ken-wteɣ, neɣ ur ttagadeɣ? Xedmet-d un message. Xedmet j'aime, ça vous dérange pas. Walaɣ tlata i d-ixedmen j'aime, drus, drus, ayen akka. Ad ččḥeɣ fell-awen. Eh oui. Dayen ussan-agi ur ggaɣ ara, wa ma tayda wen-id-awiɣ une blague neɣ snat. Mreḥba, tanemmirt-ik. Mreḥba wiya keččini, a Samil. Lɛeslama-k. Voilà, wid ad susmen. La j'aime, la message, la. Ttagaden. Zeɛma tsellem-iyi-d mliḥ neɣ xaṭi? Ma tsellem-iyi-d bien, xedmut-id un petit message. Voilà. Azul Dda Muḥ, anwa wihna? Ur zmireɣ ad d-ɣreɣ mliḥ, axaṭer y a un peu trop de lumière ar berra, donc ur zmireɣ ara ad d-ɣreɣ dihna, ismawen difficile. Difficile i d-ɣareɣ. Voilà. Lḥaṣun, lɛeslama-nwen, nniɣ-as ad d-xedmeɣ en direct kan akka bac ad d-twalim akkit, tenniḍ-d, Sami, la nerbeḥ contre le MCA. Ncallah, ncallah. Ah oui, ma terbeḥ-d contre le MCA, au moins tamezwarut, la JSK ad d-terr ttaṛ le match i texṣer dagini, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, tis snat, ad ralenti cwiya Lmuludya. Voilà. Saɛid Ḥeddaden, lɛeslama-k. Lɛeslama-k ula keččini. Merci pour le message. Mais xedmu j'aime, xedmu j'aime. Yak ur txeddmem ara j'aime. Il faut. Bien sûr, ilaq tura les matchs-nni texṣer contre CSC, contre Muludya Wehran, contre, ilaq ad terbeḥ abrid-agi. Surtout wikini, CSC irebḥen dakini, ilaq ad tt-id-terbeḥ dihina, di Conti. Oui, CRB texdem match nul ɛla kulli ḥal, la phase aller. Mais c'est bien, mi ara terbeḥ dinna ara d-tbin, ad taẓ ar zdat. Axaṭer tura les matchs ilaq ad ten-terbeḥ d wid trebbuyaɛ tqacuc. Mačči ay terbeḥ l'US Biskra, neɣ ad terbeḥ Magra, neɣ, non, ilaq ad terbeḥ l'USMA, ad terbeḥ CRB, ad terbeḥ CSC, ad terbeḥ le Paradou. Ttekkin llan i tqacuct, Sṭif, Sṭif aseggas-agi ur ilaq ara ad terraṭi, ha? Ur ilaq ara ad terraṭi, ilaq ad terbeḥ. Aseggas-agi ilaq ad terbeḥ. Aneggal deg-sen ad rebḥen neɣ ma ulac ad nejbed nsen i les joueurs-agi n JSK. C'est pas normal. Tura Sṭif teffeɣ deg-neɣ. Cclef teffeɣ di JSK, chaque fois trebbeḥ-itt. Ew, acu lmeḥna-yakini? Inchallah, inchallah, le championnat, pourquoi pas, hein? Il le faut. Il faut batailler pour ça. Voilà. Lḥaqiqa, nekkini wala, je suis optimiste. Walaɣ l'équipe i sɛan, men ɣir quelques joueurs ur ten-ḥemmleɣ ara, ttekkayen des problèmes kter i terbaɛt, ma lebɣu ur ten-sselɛaben ara. Ur qqareɣ ara ismawen-nsen, mais parce que c'est un point de vue personnel. La, llan kra ttawin-d des erreurs, ttawin-d des fautes, ici texṣer la JSK. Kra n joueur ad ak-d-yawi un penalty, mazal ad tesselɛabeḍ deg-s, ama i le milieu, ama i la défense, non, xlaṣ. Yewwi-d penalty, ici texṣer terbaɛt, xlaṣ. Xedm-as une karwan, ad truḥ ad tleɛbeḍ la réserve, neɣ ad tleɛbeḍ akka, ticki terbeḥ 3-0, 3-2, neɣ akka, ḥaǧa akka. C'est comme ça. Faut les sanctionner. Un joueur ad d-yawin un penalty i terbaɛt-is, il faut le sanctionner. Ur yeṣliḥ ara. Oui. C'est comme ça. Donc, les défenseurs akked les milieux i d-yettawin lmacakil i terbaɛt, c'est pas une question akka la force, ataya yuqem, non, xaṭer. Ixeddem de graves erreurs, xedm-as une karwa, ur tesselɛab ara. Ur tesselɛab ara. Espérons tura Zimbabwe akini, il va faire ça. Normalement, il va le faire. Mais iwala un joueur ixeddem de graves erreurs, ur umineɣ ara ad t-yesselɛab. Oui, il n'aura pas confiance deg-s. Ad txedmeḍ une erreur, txesreḍ le match. Iruḥ tura mbeɛd keččini. Donc, il faut, voilà. Nekkini, nniɣ-ak, a Sami, personnellement, je pense que la JSK ad d-tuɣal cwiya aseggas-agi. Tuɣal complètement ad tawi championnat, mais yecba-d Rebbi ad tfak le podium. Yecba-d Rebbi. Ma diɣenni ur keččmen ara kra, ḥemmlen ad rwin, ticki ara qrib ad tuqem, ad terbeḥ neɣ ad tessexṣer. Donc, espérons. D ayen kan ara d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ṣṣura-agi n temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Ha-tt-an temdint n Tizi Wezzu. Et la faute de Ben Chicha, bien sûr. Ben Chicha yefka-yas tiyita i la JSK. Netta yebɣa ad yeqqim 3 snin à ne rien faire. Umbeɛd ad yettixer. Oui, iruḥ, yebɣa ad iruḥ s leɛqel, mais yexdem la politique, tinna yeqqaren akken i les jeunes, ḥukk terbeḥ, akken i yexdem netta. Ḥukk terbeḥ, ma yerbeḥ, yerbeḥ, ma yexṣer, ulac fell-as. Yettcekkir les arbitres, yettruẓen tarbaɛt, c'est grave. Ça ne doit pas se faire. Oh. Gamuḥ yefka-yas taynat, yefka-yas tiyita i la JSK, netta s-yeqqar Ustad Gamuḥ. Tagini, din i d-iban belli il n'a pas l'intention de défendre l'équipe-ines. Yessentraîne-itt, d'accord, ma terbeḥ d lɛali, ma ulac. Donc, lḥemdullah iruḥ, lḥemdullah, yeɛni, honnêtement, wallah, nekk dès le début, wallah, ma bɣiɣ ad d-iruḥ. Mais akka, akken k-nnan d lɛali-t, et cetera, yerbeḥ, yewwi les titres, et cetera. Nniɣ-as, maɛlic. Lḥemdullah iruḥ, ihenna-yaɣ Rebbi deg-s. Tura Zimbabwe-agi, ncallah ad yexdem kac ḥaǧa lɛali. Voilà, d ayen kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i direct nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Wa ɛla xir.